swafo Yesu Keriso le au le kalesia. O le swafa sili I ngō umba. O le swafa I mawele mawhana whana ma le to o manga ai mese le to o mātie. Yesu Keriso le alo le tua. A o le tāli I ma le tā wha o la o te wha wheiru ai atu. Ma whatalo whatu le mamalu le kalesia. Le pa io le atunu upa io Samoa. Ia wa tātou whatasi le nei tai au. God is good. And all the time. Le le tua. Te mi uma. Ia. Le ia tātou sanga Ioane ile. Fio fofwa. O atu I whailo le rofo le tua. Tell everybody that God loves you. Ia and so what. God is good and all the time. Le tua. Te mi uma. Mastalo kiva le stela oi. Ile tua life. Yeah, but see, regardless of what happens, the change of weather, the love of God remains intact. Le alofa na nafi le alofa lava leo le nei tai au le alofa fo ilea e wha wailo so I fuamalo wola I wha. O le tapo inga tuafo le tuar te maa le ato ma le anganga paia o mai se tatu sa I le tua. E whapefe e au na wha maa ina e le tau le lea o lona ala o na watausi iai e tusa malau a fiong. Wa o teu I lo uloto la wa fionga ina ne I o wanga sala I ate oe. Leri ie, fai pea oe ma o whaatonu wala. How can a young man keep his way pure? By living according to your word. I seek you with all my heart. Do not let me stray from your command. I added in your word in my heart that I might not sin against you. Let us pray. O God the Father, thou hast lifted our faith and restored our dignity, thus enabling man to bear witness in Jesus' life. In his sufferings and pain, we have salvation, our pathway to eternity. Praise to you and all the glory to thee. In Jesus Christ, our risen Lord, we humbly pray. O lo wanga le fatamale tuai,
Ua whaeaina mamana ia ai le tangata. Ua popula o ato mata. Ato mori mau sili sili pa le leila pa oe. A vai ma fesasi ai manatu. E te ao ao ma whaatonu i mātou. A pua oa ma ne nefu le va ai le memoni. E wha maoni ma wha ngalo la ua whiko. Se i wha manuia i le nei a pua inga. E anga tonu ai le vi inga i a te oe. A e te olu mai ai wha manuianga mo lau whanau whatuatua. O Yesu ke riso e li i whaola wa ai oi ma vala o tu nei. Amene ma amene.